أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, яцал, нилъер лъалеб бицахъе, цинги нилъер лъалеб жо буго киназдаго. Гьаб Рамазан моцӀалъ, нилъер тӀаде щун бугеб баракатаб моцӀ Рамазан моцӀалъ, кутакалда цӀализе рекъараб, кутакалда хирияб гӀибадатлъун буго, гьабизе рекъараб гӀибадатлъун буго Къуръан цӀали. Гьеб буго Къуръан ккола Аллагьасул калам. Цинги жиб Аллагьас Рамазан моцӀалъ дуниялалъул зобалазда жиб рещтӀараб. Гьелъинги хӀукму ккана гьаб моцӀалъ ТӀадегӀан Аллагьасул каламалдасан аятал цӀалун, гьездасан цинги нилъер мунфагӀат, цӀикӀкӀараб мунфагӀат бугеб аятал. Ибну Касирин абун кӀудияв муфассир вуго, Ал-ХӀафиз, гӀемерал азар, 500 000 хӀадисал динда лъалев кӀудияв имам вукӀана гьев. Гьес хъвараб тӀехь буго, тафсир буго гьесул, тафсир Ибну Касир. Гьенисан росун, нилъеца цинги нилъер мунфагӀат, нилъер цинги цӀикӀкӀараб мунфагӀат бугел абун ракӀалде ккарал аятал цӀалила, иншааллагьу рахӀман, гьезул дарсал гӀадин гьарилла нилъеца. Рекъасеб къотӀун буго аб цӀализе Суратул Муъминун абураб сураталсан аятал руго гьадинал. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго, قد أفلح, хӀакълъунго талихӀ бугеллъун лъугьана, талихӀ босарал гӀадамал ккола, المؤمنون, жидеца ТӀадегӀанав Аллагьасдаги, Аллагьасул аварагзабаздаги, Аллагьасул цинги сипатаздаги, къиямасеб къоялдаги, малаикзабаздаги киназдаго иман лъурал гӀадамал. Гьел гӀадамал талихӀаллъун руго. Кинал иман лъурал гӀадамал гьел? الذين, гьединал гьел, هم في صلاتهم خاشعون, жал жидер каказулъ хушугӀ. ХушугӀ абураб рагӀиялъул магӀна гьабулеб буго Ибну Касирица, чӀахӀиял асхӀабзабазасан гьес абулеб буго, хушугӀ бугила ракӀ Аллагьасдехъе хӀерун как жидеца балеб. Хадуб Аллагьас абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم عن اللغو معرضون, гьединал гӀадамал ругила гьел талихӀ бугел бусурбаби, عن اللغو معرضون, лагъву, батӀулаб жоялдасан жидеца мугъ рехараб. Щиб гьаб каламалдаса мурад абулеб буго Ибну Касирица, аллагъву абураб жоялъул мурад буго батӀулаб жо, батӀулаб жо буго гӀаммаб рагӀи, Аллагьасде ширк гьабиялдасан байбихьун, цогидал чӀахӀиял мунагьаздасан жидеца мугъ рехарал. Гьединал мугъ рехарал муъминзаби руго гьел талихӀ бугел. Хадубги Аллагьас гьезие абулеб буго: «والذين هم للزكاة فاعلون». Гьелъулги магӀна абулеб буго Ибну Касирас. Гьединал гьел гӀадамалила гьел талихӀ бугел бусурбаби, للزكاة فاعلون, жидеца закат кьолел. Закат абураб рагӀи гӀараб мацӀалда хӀалтӀизабула кӀиго магӀнаялда, паризаяб закаталдеги, гьадинго садакъа кьеялдеги. КӀиябго магӀна букӀине бегьилин абулеб буго Ибну Касирица, жидеца закат, паризаяб закатги кьолел, закат кьезегӀанасеб боцӀи гьечӀони дагьалдасан садакъаги кьолел. Хадуб Аллагьас абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: «والذين هم لفروجهم حافظون». Гьединал гӀадамал ругила гьел талихӀ бугел гӀадамал, жидеца жидер фуружал цӀунарал, жидерго гӀавратал жидеца цӀунарал зина гьабиялдасан. «إلا على أزواجهم», росдада хутӀун, «أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين». Ялъуни жидер кверщаликь ругел гӀадамал ратани, хӀалалаб шаргӀалда рекъон бегьулеб къагӀида бугони, гьеб хутӀун хутӀарабщинаб жоялдасан жал цӀунарал. Ай, зина, зина гуреб цогидаги гьукъараб шаргӀалъ, магьарлъун росдадал гьоркьоб, ялъуни кверщел бугел, цинги бетӀергьанчи вугев, цинги кверщел бугел руччаби ругонани, гьел гьоркьоб хутӀун хутӀаралщинал, гьел зинаялдасан жал цӀунарал гӀадамалги ругел гьел талихӀ бугел гӀадамал. «فمن ابتغى وراء ذلك», гьеб рос-лъалилъи, магьар гьоркьоб бугеб, хӀалалаб нух гьоркьоб бугеб гуреб, гьелдасан батӀияб нух балагьарав чи, «فأولئك هم العادون», гьел руго гӀурхъи бахарал, чӀахӀиял мунагьазда даимал гӀадамал абулеб Аллагьас. Хадуб Аллагьас бицунеб буго гьезул, талихӀ бугел бусурбабазул сипатал: «والذين», гьединал гӀадамал ругила гьел талихӀ бугел гӀадамал, «هم لأماناتهم وعهدهم راعون», жидеца жидер аманат, «وعهدهم», жидер къотӀи, «راعون», тӀубазабулел. Жидеца тӀаде босараб аманат, щиб бугони жидеда аманатаб мукьураб жо, гьеб жидеца тӀубалеб. «وعهدهم», жидер къотӀи, «راعون», жидеца тӀубазабулел. Гьел цӀунулел. Аманатаб мутӀалиб босараб жо ккола, диналъул вацалги яцалги. Нилъеда тӀадкъараб динги гьебги аманат ккола. Гьеб дин жидеца цӀунулеб, гьеб дин жидеца хӀалтӀизабулеб, гьеб бихьанхъизабулеб жидер гӀумруялда. «وعهدهم», жидеца кьураб къотӀи, щиб жо бугониги, гьеб динги гьебги къотӀи ккола Аллагьас нилъеца гьабураб. Гьеб диналдаса байбихьун, кинаб бугониги диналъул вацасе, лъие бугониги гьабураб къотӀи жидеца тӀубазарулел. КъотӀи тӀубазабунгутӀи рикӀкӀун буго мунафикъзабазул гӀаламаталдасан, гӀалайгьиссалам аварагас. والذين, гьединал гӀадамал ругел, гьел талихӀ бугел гӀадамал, على صلواتهم يحافظون. Жидеца жидер какал, фаризаял какал гӀужда мухӀкан гьабун балел. أولئك, гьел гӀадамал ругила, هم الوارثون, жал ирсилаллъун ругила гьал рицарал гӀадамал, абула ТӀадегӀанав Аллагьас. الذين, гьединал ирсилал ругила гьел, يرثون الفردوس, Фирдавс алжан жидее щолел, هم فيها خالدون, гьенир даималъго жал хутӀулел. Диналъул вацал, яцал, гьал аятаздаса мурад щиб нилъеда бичӀчӀулеб бугеб? Нилъеда бичӀчӀулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее къокъго, 11 предложение бугеб калам буго гьаб, гьаб Аллагь жаниб бицунеб буго, талихӀ бугелъун, дуниялдаги ахираталда талихӀ бугелъун гӀадан кида лъугьунев. ТӀоцебесеб иргаялда Аллагьас абулеб буго гьел рукӀине кколел муъминзаби, قد أفلح المؤمنون, муъминзаби рукӀине кколела гьел. Иман гьечӀев чиясул талихӀ букӀунаро. Иман гьечӀев чиясул дуниялдаги букӀунаро талихӀ, ахираталда букӀунаро талихӀ. Дуниял заманаялъ берцинго гӀуцӀун букӀананиги, гъолъулго хӀасил лъикӀаб кколаро. Цоцалъги рагъула, питнаги ккола, гӀемераб къварилъи гьабула иман гьечӀел гӀадамаз. Жинда тӀад бетӀергьанги вуго, жинца гьабураб жоги рикӀкӀунеб буго, борцунеб буго, цӀалеб буго. Гьелъул жаваб кьезе кколеб бугилан абураб жо абизе лъаларев чи ккола иман гьечӀев чи. Гьеб лъаларев чияс гьабулеб жоялъул гӀурхъиги букӀунаро. Гьелцинги тӀоцебесеб талихӀ бугелъун ккани нилъ рукӀине ккола иман бугелъун. Аллагьасда иман лъеги, диналъул вацал, яцалги, гьеб гӀоларо, цохӀо Аллагь вугин абураб жо, кинабниги жо Аллагьасдасан букӀин, кинабниги жо Аллагьасда буссине букӀинги божарал рукӀин ккола бусурбаби, хӀакъикъа иман лъугьалъун ккани. КӀиабизе ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Жодор какилъ жодор хушугӀ бугилан абулеб буго Аллагьас. Гьаб аятал, гьаб бициналъул, гьасаб 11 аятал жаниб, как ТӀадегӀан Аллагьас кӀиго нухалъ рехсон буго. ТӀоцебесеб рехсон буго гьелъул жаниб, ракӀ Аллагьасде буссинабун балилин абун, кӀиабилеб рехсон буго гьеб гӀужда балилин абун. Гьелъ кьолел абулеб буго Ибну Касирица, кутакалда кӀвар бугеб жо гьеб как букӀин. Диналъул хӀуби гьелда абун бугелъулха, гӀалайгьиссалам абурасул хӀадис рехсолеб буго гьасаниб, бищун хирияб гӀамал щибин абуна как буго, кӀиабизе къамал как буго, лъабабизе къамал жигьад бугин гӀалайгьиссалам аварагас абураб. Гьелъиги Аллагьас кӀиабилеб сипат рехсолеб буго, рекӀелъ хушугӀ, ракӀалда Аллагь ккун базе ккей бичӀчӀулеб буго, как талихӀ бугелъун лъугьин кканани. Гьадинго хехго рекерун кӀанцӀун балана нилъеца доб, цинги рекӀелъ Аллагь ккечӀогун. КӀиабизе нилъеца бичӀчӀизе кколеб жо буго, диналъул вацал, как баларел гӀадамал. Аллагь вугинги гаргадулел, как баларел гӀадамал, жакъадгицин гьединал чагӀи дандчӀвалел руго, гьединал гӀемерал гӀадамал ругел, росабиги рукӀунел руго как баларел гӀадамал ругел, гӀолохъаби как баларел ругел. Гьеб жо кӀудияб талихӀ кьун буго, диналъул вацал. Щай Аллагьас абун бугелъул талихӀ букӀине бокьани как базе ккелин абураб магӀна гьаб аяталъ бичӀчӀулеб буго. Как баларев чи талихӀ къараздасан кколаха. Гъосие дуниялалдаги баракат букӀунаро, ахираталдаги Аллагь гурхӀанани гурун гъосие алжан щвезего щоларо, Аллагьас жинде бокьараб заманалъ гӀазабалъеги мустахӀикъав вукӀуна как баларев чи. Хадубги Аллагьас абулеб буго, жидеца хӀажат гьечӀеб жоялде мугъ рехарал, чӀахӀиял мунагьаздасанги, мунагь, чӀахӀиял мунагь гури гьадинго бицунеб каламалда жанибги, хӀажат гьечӀеб жо жибго таравлъун вукӀине ккелила муъминчи. Гьасда кӀал кьабун, досда кӀал кьабун, гъоцоясда гаргадун, мунагь гьабун, чӀахӀиял мунагь гьарун вукӀев чи, гьевги талихӀ бугелъун рикӀкӀуней чӀотӀана Аллагьас, талихӀ къаравлъун рикӀкӀунев вуго, гьеб кӀал хӀажат гьечӀелъул биччай талихӀ къараласан букӀин, дуниялалда талихӀ къараласан букӀин, гьанибго бихьулан лъеда, дир мацӀ, дир тушманин абун аби буго. Цинги нилъер тушманлъун бугеб жо букӀуна гьеб къватӀис рагӀи, Аллагьасул къватӀиб араб хӀажат гьечӀеб рагӀиялъ гӀемераб балагь тӀаде цӀала. Гьелъ Аллагьас абун буго, аллагъву, батӀулаб жо, хӀажат гьечӀеб жо, рагӀи батаниги, пиша батаниги тезе ккей, чияс талихӀ бугелъун лъугьин ккани. Хадуб абулеб Аллагьас, боцӀи, боцӀи бугел чагӀаца, гӀемер бугеб закат хӀисабалда, дагьаб бугеб садакъа хӀисабалда, бусурбабазе садакъаги закатги кьезе тӀадаб букӀин, гьеб кьунани кьезе лъикӀаб букӀин, гьеб кьунани чи живго талихӀ бугелъун лъугьунев, щай тӀоцебесеб иргаялда закат кьей буго, боцӀи чиясул жиндирго боцӀи бацӀцӀад гьабулеб жо, гьесул хутӀараб малалда баракат лъолеб жо, гьедин садакъаги буго, Аллагьасул абураб хӀадис буго, «والصدقة تطفئ غضب الرب», садакъаялъ Аллагьасул бахъарабцин буссинабулин абураб. Хадубги Аллагьас доб гӀамго бицараб, гӀамго батӀулаб жойин абун бицун тана, батӀулаб жойин абун, батӀулаб жоялъ рикӀкӀалъизе ккей бицананиги, гьелда гъорлъан бахъун бицулеб буго, нахъеги хас гьабулеб буго Аллагьас инсанас зина тезе ккей. Ракьалда тӀад зина гьабунарев чияс, гьесул жиндиргоги гӀумру къокълъунин гӀалайгьиссалам абураб хӀадис буго. Гьесул агьлу-хъизамалдаги баракат гьечӀелъун бихьулила, гьелги квешаб гӀамал бугелъун лъугьунил абун. Гьеб зина, гӀалайгьиссалам аварагас бицараб, цинги хӀадисазда жаниб, чӀахӀиял мунагьазул цояб буго, жив цинги шаргӀалда рекъон кьабурасда тӀил кьабизе кколеб, гьелда гьелъул цогидаб танбихӀ гьабулеб, кӀудияб мунагьазул жо буго зина, гьелъ бусурбабазул жамгӀият биххизабула. Гьелъ эбел-лъимал цояс ратӀа гьарула, эмен щив лъимер щиван лъаларо жо лъугьуна зина гӀамлъараб мехалъ халкъалда жаниб. Лъилъан щив лъимер ккарабали лъалареб хӀал лъугьунелъулха. Хадуб Аллагьас нахъеги бицунеб буго доб какда даимлъиялъул, как бан гӀунгутӀиялъул бицунеб Аллагьас кӀиабизеги жал какал жидеца цӀунулел, каказда жал даимал, ай, жамагӀатазда, мажгитазде ун какал жидеца ралел. Кутакалда унтараб суал буго гьабги, жамагӀаталда, мажгиталда какал разе ккей бицунеб букӀунеб, амма нилъехъа лъугьинего лъугьунареб. ЧӀахӀиял цересал салафус-салихӀ гьениб гурин балареб букӀараб, жидеца, нилъеца цинги рокъоб бан, цинги хехлъабун бан, тӀаса ккезабулеб. Гьаниб абизе бокьараб жо буго, хасу гӀолохъабазде. Гъум мажгиталда жаниб, жамагӀат базе вачӀарав чиясе как паризаяб как бай, нилъеда тӀад гьабураб жо буго Аллагьас. Ва как балде цере ралеб, мажгиталда жаниб лъугьараб мехалъ балеб суннатги, как балде цере ралеб суннаталги, как бан хадур ралеб суннаталги, как бан хадур гьарулел азкаралги, кинаниги жал, диналъул вацал, суннатал жал. ГӀолохъав чиясе гъоб жо гьабизе, масала, какда цебедахъа суннатал ралел хӀалан цеб иман эсулъ гьечӀо, жеги гьедин гӀамал гъос гьабулеб гьечӀо, как балеб буго гъос. Гьагъасда гьариб букӀуна дир, гъоб мажгиталде лъугьараб мехалъ суннатал разе бокьичӀогун, гъол азкарал халаталлъун рихьун, хадуб балел суннаталги халаталлъун рихьун чи мажгиталде инчӀого чӀолев вуго как базе. Жинди цо балде лъун балеб буго гъос гъоб. ЧӀоге, вачӀа жанивеги, гӀицӀа фарз гурони баге гьагъас. Имамасда хадуб фарзги бай, вахъун нахъе а, лъицаниги гъосда гӀайиб гьабизе гьечӀо, гьабизе ихтиярги гьечӀо, ура чӀахӀиял гӀадамал руго жидер гӀемераб заманги бугел, жидер цинги гӀезегӀан заман гӀумруялъул гӀададаги хвезарурал, гъоз базе ккела гъоб суннатал какал, гъоз тӀадчӀиги гьабизе ккела. ГӀолохъабаз жидер балеб как бай, фарз имамасда хадуб бай, гьеле исламалъ кутакалда тӀадчӀи гьабулеб жо. Цебе балеб суннатги, хадуб балеб суннатги, хадуб гьабулел азкаралги, нилъер ракӀалъ ахӀараб мехалъ, нилъер иманалъ нилъ гьелде рачараб мехалъ гьабизе тезе бегьила. Гъоб гьабизе кколеб бугин, гъоб гьабизе суннатаб буго, гьагье, лъикӀабги буго, гӀемераб кири жаниб буго жоги буго. Амма гъоб гьабизе кӀвахӀаллъун, гъоб гьабизе кколеб бугин абун, мажгиталъуго рачӀичӀого чӀей дагьаги кӀудияб гъалатӀ буго, диналъул вацал. Гъоб суннатаб жо жибгоги тун, имамасда хадуб ункъо ракагӀат фарзги бай, вахъун нахъе а. Гьагъалъги чиясе кӀудияб баракат щола, кӀудияб исламалъул иш тӀубарав чилъунги гьав чи вукӀуна. Хадуб абулеб Аллагьас: «Улаика гьумул варисун». Гьадинал хьвадарал гӀадамал, какги жидеца гӀужда балеб, какги жидеца берцинго балеб, муъминзабилъунги жал ругел, цинги жидеца жидер гӀавраталги зиналдасанги цогидаб мунагьалдасанги гьукъарал, батӀулаб цогидаб мунагьалдасанги жидеца кӀвараб эхӀ бахъун жал рикӀкӀалъун чӀарал гӀадамал, гьумул варисуна, гьел ругила ирсилал. Гьелъул гьаб аяталъул, гьел ирсилал ругел абураб аяталъул магӀна гьабулеб буго Ибну Касирица, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис рехсолеб буго гьасаниб, аслуяб тафсирго буго, баянго буго, гӀалайгьиссалам аварагасул, аварагасул асхӀабзабазул рагӀабаз кьураб тафсир буго гьасул гьаб. Толкование Къуръаналъул буго гьасул гьаб. Гьес абулеб буго, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалда бугила, кинавниги ракьалда вижанщинав чи, бусурманавги кафуравги, кӀиго викьула, Аллагьасда божулевги нахъвилълъаравги, божуларевги нахъвилълъичӀевги. КӀиго чи ккола. Гьав кӀиде рекьан щивав чиясе бугила жинда-жиндир бакӀ, алжанадаги бугила гъосие бакӀ, жужахӀалдаги бугила гъосие бакӀ. Киназего. Гьанже, дол Аллагьасда нахъвилълъинчӀого капурлъарал гӀадамал жужахӀалъуре рехараб мехалъ, алжаналда гъозие бихьизабун букӀараблъун бугеб бакӀ ирсалъе щолила муъминзабазе. Дузиеги букӀарабги бутӀа муъминзабазе бачӀунила, Аллагьасда божаразе бачӀунила. Гьедин абулеб Аллагьас, гьел ругила ирсилал. Ай, дов Аллагьас малъарай гьабичӀоги хьвадизе хьвадун, иманги лъечӀогун, иман лъуни как бачӀогун, кӀал кквечӀогун, бокьа-бокьараб гьабун, капурзабазда релълъун хьвадизе хьвадун, чи жужахӀалъуре кканани, абадияб жужахӀалъуре кканани чи, гьев чиясул букӀараблъун бугеб бакӀ, алжаналда гъосие Аллагьас хӀадурун букӀараб бакӀ, гъоб Аллагьас кьолеб буго босун бусурбабазе. ЖужахӀалда гьанже бусурманлъарав, иман лъурав чиясеги бугелъул жужахӀалда бакӀ, гъоб бакӀ кьолеб буго гъо капурзабазе. «Аллазина ярисунал фирдавса гьум фигьа халидун». Гьел ругилаха Фирдавс ирсалъ босулел. Ай, алжан жиде капурзабазухъан, до алжаналда кинавниги чиясе бакӀ бижун буго Аллагьас, доб жиде алжаналда бижараб бакӀги тун жужахӀалъуре ккарал гӀадамазухъан ирсалъе эл алжан босулел. Жиндиеги щолеб бакӀги щвана асие, цогидав жугьу гӀадав, бусурманлъизе бусурманлъун алжаналда букӀине рес букӀарав, амма ине вачӀинчӀев жужахӀалде жо ккарав чиясе щвараб бакӀги щолеб буго муъминзабазе. Гьал аятазул хӀакъалъулъ абулеб буго гьединго Ибн Касирица, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалда рехсолеб буго гьас, ТӀадегӀанав Аллагьас алжан бижанила, меседиллъун, гӀарцуллъун, якъуталъуллъун, жавгьараталъун, батӀи-батӀиял кирпичалъ гьедин бижанила Аллагьас. ГӀуцӀанила доб алжан, гьедин банила алжан. Бан хадуб гьулда абунила Аллагьас, кӀалъай мун гьанжин абун. Гьеб мехалъ гьеб алжаналъ абурал рагӀаби ругила гьал, жинда жанир рукӀине ругел гӀадамал гьал чагӀи ругин абун. Гьенекке хӀисабиха, диналъул вацалги яцалги, жакъа заманалда гьеб Аллагьасде иман лъезе, щибниги нилъеда ургъизе ккараб жо гьениб гьечӀо, Аллагьасда божизе гурони жакъа бихьулеб жо гьечӀо, кинабниги ракьалда лъугьун бугебщинаб хӀикмат Аллагьасдасан букӀин бихьизабулеб, хӀатта гӀелмиял цинги хӀужаби гьелъие руго. КӀиабизе как базе нилъее бугеб санагӀат. Гьеб алжаналде ин абадияб, ургъел гьечӀеб, свак гьечӀеб, захӀмат гьечӀеб, къварилъи гьечӀеб, лъугӀи гьечӀеб алжаналде ине кканани, гьабизе гӀемераб жо кколеб бугеб. Аллагьасде иманги лъей, какги лъазабун гьебги бай. Рамазан моцӀ тӀаде щвараб мехалъ гьебги моцӀги кӀалги кквей, гьеб кӀал кквечӀунани батӀулаб жо гьабурав чилъун унелъулха. БатӀулаб жо гьабурав чагӀиги Аллагьас жужахӀалде унев чагӀилъун рехсон вуго, тарих къарас рехсон вугелъул. Гьебги гьабе, хӀаж гьабизе рес ккарас хӀажги гьабе, жиндир диналъул ункъо-щуго рукну тӀубай чияс гӀадамазе лъикӀлъиги гьабе кӀвараб. Аллагьасдаги божа. ТӀокӀаб чияс гьабизе кколеб кӀудияб захӀмалъи Аллагьас тӀадкъан гьечӀо. Нилъеда бажаруларо тӀадкъан гьечӀо, гьеб мехалъ рукӀун руго нилъ талихӀ ругелъун. Гьеле къокъаго нилъее талихӀалъе рецепт рехсон буго Аллагьас гьаб аяталда жаниб, 11 аят буго гьеб, 11 цинги жумла ккола гьеб. Аллагьас тавфикъ кьегиха щибазе. ТалихӀ, хӀакъикъаталда талихӀго талихӀин рукӀун нилъ, хӀакъикъияб талихӀ, дуниялдаги ахираталда талихӀ гьаб Аллагьасул каламалда жаниб буго. Гьаниса гьеб босизе Аллагьас какги, кӀалги, хӀажги, цогидалги нилъеда тӀадкъарал тӀадкъаялги, нилъеда гьукъарал гьукъиялги, диналъул вацалги яцалги, жиндие нилъеца гьабураб жоялдасан щибниги жо къварагӀун букӀун гьабураб гьечӀо, гьеб буго Аллагьас гьабураб. Нилъеца жин ТӀадегӀан Аллагь БетӀергьанлъун жоги вихьун, жиндица малъараб жо жиндир лагъзадерица гьабизе бокьаралъун, бокьун гьабураб буго Аллагьас нилъеда, цинги тӀалъураб буго нилъеда Аллагьас какалги кӀалалги цогидалги гӀибадатги. Гьеб мехалъ гьеб гьабурелъунги рукӀун, Аллагьас нахъе лъаялъунги рукӀун, цинги хӀакъикъат бусурбабилъун абадияб алжаналде унеб нух кквезе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.